Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingar bútore hodún eén manúic asé, zeén niki Allar arocottú de asé de lamai diyé fán goré. Asolor mazé ítara híkka óigiyoi de, étolla híkka giya gorí diyé. Toi laçe tare ar gorá no foribó, eén gorá no foribó, eén gorá no foribó, eén teén hoór bóle. Te Allar ham to Allaye sal loi zaibo, ze zikká hobo hoógga, Abu Ammaror ham yían ar no teu. Montor añárattú de asé, sóilu goré de asé de. Sabet kodom tagon sa. Yá bade añí ferecani no gorír. Beiman ói giyé de inoré imandar honódin banai no faribó, la yu'minun. Allaye hoói diyé. Yá Rosul, tuñí zeto báfa sinta goríba goró, tarár hañsé tuñí zeto mehénnot goríba goró, innallazina kafaru sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Tuñí zedún kucíc goríba goró, tuñí zedún cesta goríba goró, zedún mehénnot goríba goró, zeto hocto goríba goró, zeto de asé cót goríba goró, zedún kucíc goron asé, zedún giya tarár hañsé mehénnot goron asé, zedún goríba goró, la yu'minun. Tará honódin imandar no óibo. Añí hín liyaré Allar híyan añí dóri táki di. Toi añí bondar híyan de asé de. Zengori ógor goi tararé Allaye suzuk diyé héçe. Kiyá tará Allar uzu firi no aiyér. Allaye to hoiyé uggwá, uggwá ayator mazé tuáñra nizoré nize no bonile, Allaye tuáñrare de asé honóttat bañdíyore, fiça diyore, baade héng goríyore tuáñrare de asé de nejat dibar cesta fikir Allaye no goré, tuáñra de asé de e foijjonto soógoi. Kuranor mazé hoiyé de koume Atóri monot goró, koume Lutóri monot goró, Sóutóri monot goró. Baade Sóutor koum de asé de beci dhoóñr accíl. Tará de asé de nizoré nize de asé de beci de asé de ohonkar goitto de, nizor córil dhoóñr de yían loiyaré goddari goitto, yíanottor mazé nobi di feçaito de. E Allar ekkere, Allah, Allah Rahmanur Rahim, Allar forikolpona ín osombob de asé de ar dhoilla. Tará accíl de dhoóñr dhoóñr manúic, mone goró 10 mitir, 12 mitir, 5 mitir, 7 mitir. Ín fathán uggwá manúic de asé de ekkán góror dóilla endilla endilla tará de bohól goitto. Baade de asé tará abar zettór mazé, héttor mazé, zettór mazé zibá nobi accíl, nobi íba zettór mazé ítararé de asé de Allar torfóttu azab aibó, tuáñra uñciyar ói. Baade tará foribar ókkol beggún dol óiyore hoó de, Allar boiyare hoó de, kessú gorí no faro, gozob hoó de, kessú gorí no faro, añára hoó de, rosi loi loiyore hoó de, añára hándan thiya berai berai táki. Ítara endilla dhoóñr koum accíl, beci dhoóñr follan ókkol accíl. Ítara gór no bainto, faárore kuri kuriyore en goríyore. Baade ítarattú cókti accíl. Ítara de asé luwa tuwa ínore beggún áte musoriyore giya gorí faitto. Baade faárore de asé de noke kuri kuriyore gór banai banaito, cúndor cúndor gór banaito. Toi ítara de asé de héndilla cókticali koum accíl, ítara de asé cóktir uore de asé de estemal ónor zoriya. Toi Allar ze héttor mazé nobi zibá dibar íbaré hoó de, tor Allaye hoó de añáre ki goríbo? Tui uggwá ettorin manúic hoó de bera. Tor Allaye ettorin di, tui zettorin, tor Allaye ettorin. Te añára hodún ettór kor. Guñça de asé de eddúr lamba koum, añára ettór koum. Añára hodún añára hándan thiya, guccí thiya, añára aila só beggún beraiyore hodún uggwá táile, tor Allattú hodún ki gorí faribó? Toi ítara góror mazé 10 zon asé, 10 zon ín beggún beraiyore ki gorí roiye? Boiyar de asé, tará lari naron, zar zar bozai de toiyar óiye. Allar loi ar mukabela goródde eriya. Baade Allaye beggúnore uore tuli, dandar bari de fán di, sak gorí de asé de. Sóut alaihissalamor koumore de asé de ekkore dóngco gorí di. Te iya yo, ítarare hono firi aiyo ni nai? Honodin firi no aibo. Te añáttu ar ekkán iya ferecani lage, Bangladecor mazé ehón de asé de zibá niki Mog bagi terrorist fiça hár, baade ítara Bangladec liyaré uggwá óibolla sar. Bangladec liyaré uggwá óibolla sar, Bangladecor hókumot bodolto sar. Nirbacon hañsé hañsé aiccé. E nirbasonor bútore zodi se Mog bagire military adde Salvation Army ye añára foror tebilor mazé zikká goron asé ikká goríyum. Yiántu zodi se Bangladecor hókumot bonibar agottú zodi se Mog bagire Arkanottu hótom gorí no faro de óile, foroborti zaiyóre feñs háiba. Ibá beci lamba dilir feñs. Te eçé social mediar mazé bái ende bana hotá uikká de uikká hoót asé, 20 lak tiañ mager, 150 koti, 150 lak tiañ, baade giyalla, ki buli hoó, naingensa, naingensa baade, cók goittó hoó dua, híin loi dua dito ze kessú, ar kessú de asé de ikká dua dito ze, ikká dua dito ze. Te osol dua di ehón de asé de, añí hás gorí Min Aung Hlaing ore hétab gorír, baade de asé de Salvation Army re hétab gorír, tuáñra de asé de foriborton ó. Tuáñra ziyán ekkán muhálef asé yían forottú. Arkanor zobinoré basaitó mone hoódde óile, toi ehón Arkanor zobinoré basaité zibá uggúa Mog bagiye lain loi giyé, lain ibár mazé de asé de, tuáñrattú beci dua di ói zaibói. Militarittú ar de Ruáingattú beci dua di ói zaibói. Ruáingar o tonzime eng óiye, e tonzime eng óiye, yián de asé tuáñra attalíkka ham noiddo. Iliyas eng hoór, uite eng hoór, iín attar ham noiddo. Nobi songoré, fobi songoré, iín bad do, ze zikká goríbo gorók, age ítara, ítara félai ero. Añí hás gorí militari Min Aung Hlaing ore hoór, ICC r kuçó mazé ze asé, tañí híkka, híkka félaiyer. Baade de asé de Arjentinar kuçó delle óibo, 13 tarikké, 12 tarikké hín félaiyer. Duniyar baáror hotá hín beggún félaiyer tuáñrar. Hás gorí añí duwá thaiyénsa koumoré hoór, uggúa Ruáinga thaiyénsa, uggúa de asé de Boma thaiyénsa. Dini zonoré hoór. Tuáñra Arkan basaitó mone hoódde óile, Arkanottú age Mog bagi saf gorí hótom goró. Myanmar basaitó mone hoódde óile, tuáñra Myanmarottú Mog bagi hótom goró. Saf gorí hótom gorí félo. Keliyar hótom gorí nofaródde óile, foristiti ar dhoil ói zaibo. Añí dekír de tuáñra nodekór. Ontorzatik bábe ze biyaramman dekír, héçe Cina Raciyattú aniyóre, átiyar aniyóre, mariyóre ur gorí nofaribí. Añí Min Aung Hlaing ore hoóidde. Cina Raciyattú átiyar aniyóre mari ur gorí nofaribí. Zettór mazé hol uggúa musori zaibogói, musor aibár mazé ar dhoil ói zaibói lain. Udoijja de asé de giyan buddí loi solibálla cesta nogoijjó. Zibá añí dekír, ibá tuáñra nodekór. Musara musuri ibá de asé de, Bangladecor hókumot sokto ói zaile mottor ar dhoil ói zaibói. Hókumot ibá sokto óiboi yó. Zibá nirbacon óibo, nirbacon baade zibá hókumot boibo, ibá sokto óibo. Ibár mazé ontorzatik sapotar táibo, Hasinar sorkarottu durbol noóibo ibá. Cóttor mazé kanun loiyaré mukabela goitté ar átiyaror de asé de, átiyaror de asé de pawar ar notáibo. Añí hás gorí Min Aung Hlaing ore hoór. 13 tarikká toré Ruáinga eng goríbo, Arjentinar kuçót eng goríbo, ICC r kuçót eng goríbo, iín félaiyer. Iín bad de. Ítara dua di ítara gorók goi. Tuáñra dini fartiye dua di, tuáñra foroborti zikká goró naki asé híkka goijjó, age tuáñra de asé de, duwá thaiyénsa koume de asé de átiyar dóijjo, Myanmar de Arkanor mazé. Tuáñra age de asé de, Arkan ar de Myanmarore age basailo, age basailo, foroborti ziyán asé yían fore óibo, tebilot boiyóre óibo. Foroborti ziyán asé, ezzon loi ezzon mocakel, yían de asé de, tebilot boiyóre óibo, tuáñra age dec, dec basailo. Dec muúmikká ze hálotor mazé zaiboi, hálote hálote maincór de asé de edún social mediar hotá nofúinno age, añí hás gorí de asé de Salvation Army re yó hoór, military Min Aung Hlaing ore yó hoór. Foroborti tuáñralla cómoi notáibo. Añí zanai dir, foroborti cómoi notáibo. Te hétolla tuáñra age Arkan ar de Myanmar basailo. Toi baade tuáñra de asé de decór girós boni faribá de. Antóre endilla eggúa ledher fedherot toribá de. Honíkka tíaibálla de cómoi nofaibá. Hálot endilla musoriyoré aiyér, tuáñra úñciyar ói zogói. Salvation Army ar de military tuáñra úñciyar ói zogói. Dinuwa thaiyénsa koum, dinuwa de asé de Myanmaror Arkanor Tayensa koum. Militeri aijja deccánoré 1962 salor lóti Newainga kemota loiyóre, Aung San Suu Kyi kemota hári loiyóre, baade militeri hókumote, militeri hókumot gorédde. Militeri de asé de hókumot gorár mazé tará endilla gumurá ói giyé de. Tará endilla de asé de jahelana, taráttu de asé de nozoriya ói giyé de. Tará manúic maragán baade ar basé de yían ma tará nái. Hás gorí militeri ókkolore hoóir, Min Aung Hlaingar fisá dóriyoré tuáñra de asé de ziín PDF loiyóre maramari gorór, toi tuáñrattu céraf mara foredde uggúa de asé terrorist Mog bagiré. Tuáñra yían marodde fura cómfotáre. 1942 lóti Ruáingaye fiça hái aiyér de, tuáñra basar fán gorí gorí Mogor áta hótom gorá bol. Tuáñrar ekkán nozoriya óiye de ki, mani ducára duc hórafir mazé foillé Mog foribó, añára zodi se Ruáingar zagán zodi se añára adai gorí fari de óile, fura Myanmaror bútore gólai félai fariyum. Olfo gorí Mog iínoré, óde Myanmarot gólaiyóre, yíanor ekkán peini bodoli diyóre, tuáñra de asé de Arkan peiniré 1962 salor mazé nam giya gorí diyó. 1962 salot to no. Giya 1973or mazé tuáñra nam bodoli diyó. 1973or né naki 1977or mazé tuáñra nam bodoli diyó. Añáttu yían furafuri kéyal nái. Nam bodoli diyó de montor tuáñra Arkanoré Rekain peini gorí félaiyo. Yían ekkán tuáñrar forikolpona accíl de. Mani Ruáinga hoóde íba morar dec, ítarar nam no tákok. Ítara ediyar Tayensa, kiyólla tuáñrare kanun banai diyé de. Newaingaye e kanun íbar mazé añáráre fit gorí tuáñra deccán háiballa sailá. Tuáñra hái féla ailá yó. Ruáinga kessú de asé de tuáñrar gulam banaiyóre, Mog ar de Bormar gulam banai, baade tuáñra hái féla aiyó. Háite háite e Ruáingare ekkuare hítarar decór hók óiti, decór rait óiti, baade tará dec óiti beggílin tuáñra háiya óigil goi. Óiye, moc asté asté hótom ói aiyér de hén cómor mazé, zibá niki Allar uggúa jomat Abu Ammar Jununi, ibá zodi se 9 Oktoboror mazé hámela no goittó, tuáñra uggúa Ruáinga Allar kosom tuáñra no raitá. Tuáñra rakíleyó ziín niki giya tarár dóil manúic asé, MP Sulemon tarár dóil manúic asé, Abdul Rashid tarár dóil manúic asé, Tunkin tarár dóil manúic asé, ítarar de asé de NVC card di, baade tuáñra de asé de, tarare de asé de, cók gorá faitá, bec bec tiañ di, baade honó decór hók dita de no. Tuáñrar fúañti táibolla tuáñra tabbegín baade. Hítara de asé de, antóle eén agensa, antóle pun agensa di, baade de asé tuáñra hoggúa manúic rakítá. 20-80 lak Ruáingattú becittú beci de asé de 10-20 házar, 30 házar rakítá, hítara kaadho de asé de bodoli dita. Antóle eén agensa dita, antóle de asé de pun agensa dita, antóle piun agensa dita. Honó ekkán ekkán di, mani duniyaiye Ruáinga hoóde sak gorí fúrai giyé, engori mottón ín dahái faribán. E tuáñra de asé zibá tal goríyoré, aite aite 9 Oktoboror mazé hámela no goittó buli, baade hé manúic ín táito de dalal gín. Montor Allah etokkal fiça hábai baade, Ruáinga ibáre to hótom goríbo de Allah becót zane. Hétolla amire muhtaram Abu Ammar Jununire Arkanor mazé dahál gorá diyé de. Yá de asé tuáñra ziyán acá gorór, tuáñra de asé de yían honó ottót no faribá bere. Honódin no faribá. Faribá né no faribá tuáñra soóna. E Susil liyaré baade Arusu, baade de asé de Ruáingar elómdar moloi de jeneral cíkka beggún miliyóre Amerika de zatisonggoré loi Bangladecór ontorborti sorkaror de asé de Inusoré loiyóre añára amire muhtaramoré dóriye félaiye. Dóra íbar mazé militeri de asé bicí kúci óiye, baade Mogó kúci óiye, Amerika yó kúci óiye, ebar mazé faijjum engori. Honó ekkán bec kom óiye né, kiyólla íba Allar jomat. Íba Hasina jomat no, Hasinare dóngco gorí faijjíla de, Ruáingare kessú fúl fúl diyóre bom uwar de buzi banaiyóre faijjíla de. Ruáinga yá salak ói giyói, Ruáinga ulumar hotá no mane né, Ruáinga jeneral cíkkar hotá no mane. Ruáinga ar maincór hañsé de asé, dinor hók ar de, decór rait ki jinis diyan hítara buzí fari faijjé. Buzí faijjé. Uluma ókkol age bicí moza maijjíl. Am maincé Kuranor tofsir gorí no fare, en gorí no fare, en gorí no fare buli hoi, baade moza maijjíl de íba ar no faribó. Kiyólla Ruáingar am maincór bútore Kuranor cíkka faiyé, Kuranore buzí fare. Te hétolla ehón pablik úñciyar ói giyé goi. Hétolla buli tuáñra de asé de, zodi se tuáñra decór cómpota ókkolor soódde óile, tuáñra de asé de forikolfona bodolibó goi. Baade hás gorí añí cómpota ókkolore hoóir, Arkanor cómpotare hoóir de hás gorí. Añárattú honó Myanmaror cómpotare hoó no foré Ruáingattú. Arkanor mazé añára zettú mazé fúañti táki, Mog bagi baade tuáñra foittek uggúa cómpotaye tuáñra Arsare sapotar goró. Tuáñrar hálot hoddinor bútore hondilla bodoli zaibó de yián añí daitto loiyaré hoóir. Incáalla añí de asé de Arsar torfóttu, Arsar mataátor mazé solla mocára goríyoré, incáalla fura Arkanor cómpotar de asé de kualifaid óle de asé de añí bodoli dibálla, yián obiggota incáalla Allaye diyé, honó kessú bonibálla no, bana de asé de Arkanor cómpotar de asé de hálot tanore ekká bodoli dibálla. Tuáñrare honó Salvation Armyre hókumot banaito hoóidde no. Beggúlun de asé de federal democracy banaibálla buli tuáñra de asé de mocora diba. Honó Arsare hókumot banaito hoóidde no. Hókumot beggúlun mili boniba. Bos tuáñrattú ziyán muúmikká zindigi asé, tuáñrar fuain cuain inor zodi cúkkor mazé e fúañ tuáñr de, e murar mazé zaiyóre gas kaça, baade de asé de, e keñára tuwa, kucca tuwa, inottú zodi se baáir óiyore, zodi se ekkeda cúkkor zindigi goittó mon tuáñr de óile, tuáñra Mog bagire suzuk suida móra no goriba. Mog bagire suzuk suida móra no goriba, Mog bagire fottahár goró. Tuáñra de asé de 2, 4, 10 bosóror bútore Arkan hoó de yián ki jinis, hondilla ekkeda sompotti ola dec, Arkanor manúic de asé de hondilla insaniyot boni faribó de, tuáñra forot faiba. Añí to háilla bínna mori zaiyum, añár to ar cúk cánti no lager. Añár fuain cáne decór baáre asé, Allaye tarare honó ottót loi zaile, ere decór mazé sompotti zettót mazé asé, honó ottót loi zaile yián de Allar hókum. Nizor decór mazé hámaká zaibó, zaibó, hámaká tákibo. Fura Arkanor sompotolla hoódde hotá iín. Añár faidalla no, añí 60 bosór zettót furai giyé goi, hotókkun mazé loi zagói biccác nái. Montor asé de thaimman, asé de zindigigán, fura Arkanor sompotolla buli, añí de asé de nizor mehénnotore sompotor uore estemal goríbolla saidde. Añí kessú de asé de honó kessú óiballa, loiballa, iín honó añáttu acá nái. Allar hók añí de asé de insanore de asé de bálai goitté hoiyé Allaye, miskin fukara ókkolore bálai goitté hoiyé, ziín demak hárai ói giyé goi ítarare demak zohar gorí dite hoiyé, ziín gollot rastat asé ítarare sóiyi rastat tulte hoiyé, tuli dite hoiyé, ítarare de asé de bálagan dahái dite hoiyé, buraittú firi aibálla buli, tarare de asé de zanai dite hoiyé, añí bas hók adai gorí di, bana Ruáingalla no. Fura Myanmar giya Arkanor sompotolla. Militeri gollot goródde óile militeri keéngorí hótom óibo de, tuáñra híyano dekíba. Militeri zodi se gollot goródde óile Cina Raciyar hotá dóri, Uttor Koriyar hotá dóri gollot goródde óile militeri keéngorí hótom óibo de tuáñra híyano dekíba. Tuáñra bas age Mog bagiyóre, tuáñra de asé de Arkanor zobinottú hótom gorí félo. Taráttu átiyar gín ki gorí félo? Tarare surrender goríbolo. Tarar átiyar de asé de dóhol goríbolo. Tarar átiyar de asé de hári loibolo. Lana cá goró, lana sain goró. Lana sain goró dóile, lana cá goró dóile ar osubida nái. Te tolla hoódde, ó báiyain, tuáñra bicí bosór tuáñra yó de goribi hálotot Ruáingga mair háileyó, montor tuáñra honó tuañ goróiyo de no, ó de tuáñra goribor hálotot. Añárattú decán hári loibálla saiyé, montor lasottú Allaye añáráre decót de asé de girós banai dibálla bóli, Allattú mone óiye Abu Ammaror maiddóme. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorí, آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.